pini peni pli ke chok kang bodet ane saing tipia pan kiri non pon ta long pon pelang CRPF saike roili jorhat pe nang ke bar pinian ke buthunga jian nang le tanglo Kardom pini nili LK News thanje bhang phi sami monju mitron pi non bertang ton panar jupon ikha Lakhain korapho nilip MSC constituency ke parlo Chokihala police station ke parlo angkang ke damtang upper diagram alangroi along sorlo so bahini JRPP langroi oko chotorda mahut keti subitan CP ki titang arpum ingnam kai pharo malong longdamlo bonta anisa intipia pan ke pini peni prita ke choktulo ribomlo bonta ke longji angring avelang muni datum bangso pirte ke bangki ephongwe laso pirte pen hachom chewoi thujo ya phike puthot nang churi bang thek thelo anpar ke emen ka chawang pon chodlo lapen muni datum apan hachom pen arnam ekewan rap achor pen choboche det pen kaching honnai ke penanso anpar ke emethanga somar apan chinghon mu lason si pini ada pen arong edon pen habidam theglu pon ki turpak si rilo lapen jongsi labangso kiri ka khuru asai along dundedet pulote adai ke do abang lupusi okpon si ingsai vekji pusi rongpen pathik pon det ajok komasi kidun dema ke register long kai ta amen thapon lo labangso kiri ka khuru asai ke klembom ke maya rong sa thiring ma rong lokhonan se rong upper diagram lokhira malong lokhonan se rong phangcherop ringma rong lapen kaprek atumang cherap dun lapen koila mati case a branch chukela case a branch chukela police atum lapen don rap chepo chero dan ajo anerlo upper diagram pen maitimung arong adak annam ajo thurpak lapen langroi ajo ingnam ajo longku longdang ajo anta kadukawe bangsuri si so se arat atum kiri ka khuru asai klembam lo bonta pherang ke kamri pen birta ke tok ba mahot anke longlelang lapen hapurong asor penta longle tikke ajo non anarlo non arni arwe non sita kiri ka khuru ka bangke ington ponte posi nengje pontu lapen apia po dum ki puke prabjen pen KARBI ANGLONG autonomous council CM tuliram ronghang MLA EM kesi hamphang asong lapen law and order atomta kiri ka khuru ke par sik thuji aphansi chuning ripon Chukiola pen Philip Tisolo team news KARBI ANGLONG ni pen pini an ni tum ni fli sang se pin pen abang so som ophan ke koloi phan ken pinan di tare blong tame atumi la ke di tum bang phoro phod ya moi du kitong tame pini chau ta ni tum bang phoro thom so se minute ri lo naka aleng king room pet pen ri lo tame pini ani an ta di tum bang so pan thei long la ni tum an pa ke kiriya bidi ke ni tum ahin ke idon men bang ala nang ni tum idon pen bahin la pensomar idon men bang thomedo bahini du ta den ele konana rong ben na tum ni tum mai rong pen ta delo la pen sathe rong pen delo akodak lo kheram am serong berong ikirong la pula iria ka thom amni ke tin tin room lo ita men ni tum pini anda la bang so phan thek la na tum ni anasi ke ni tum keri bang ke kenelo honi bar ni pen chenglo ke do bar pen pini bud bar angin tum sang se pen ni pli lo keri ita men pini anda thek la ni tum ke kiri ya phana bidi bang ke pitem ke chini de la mana bang so phan ke palong log ji karbar la ani saing tipi phan ke palong log ji karbar kana tum dat hoten pi log sarkar phan mate lo nodad phan ke pukang sarkar phan ni tum chingwai ra san ba ga amar sai ke loi phan thana usi pachin lo he mane tum ri de khelo kiri an ke ri lo tamen ni tum son mane sang pi tong pi joy ma ta sang ti ta thale lo bini long dang along mane alo ka son ta min tum thale lo la ke aplang ke long ao sa pi phan ke thek long son thosi ri lo tamen pinyan ga long le la asi kiri ye phan ke ni tum sarkar pen ko pisi mo nang mang than thi ma la me na tum phan ni pin de la nona lo noda hanona se ami saing tipi la pen sumitan tipi alang no phan non ribom lo la bang so phathak lo noda dom ko pisi la bang so phathak tipi kondo sar bang so thak phan phada la so we have seen the SDPO pen the chinki lo the tham lo pen osi da posi pen da chinki tham lo the pen law and order pen ta alang tum ta bori pon bom lo pen law and order pen alang tum ini pino ha ke chengani pen pini ani an ta alang tum ta dolo claim bom cha dum lo sila solo got alang tum ta si chungri ke la hello rong adu ni rap kita minang cerap itu nang ji
organization social organization kan betul itu cara berpet nasi itu kamplem nang jitu sedang itu modal pen ke lang tumta long letik ta ke lang tumta sangsilo palong ini panjalan tumta klem bom lo pen biji doan pen alang tum klem bom lo pen mamas kan si alang tum cingki citana ima alang tum cingki citan bom lo masih pilih tumta ini dah teklong lo lebih bang taruh ke tom susi karal tum si oda pen orang por sudah miri bom lo long arlong orang sudah miri bom lo sudah menonda hang gom long lelang hang sin long lelang masih minggu lo dan arna makan sudah mini di akhirnya ardom lo bagian non itu nisa intipi lang di mesen pen tum lang from telong dia kan arna mangu sudah mini di ardom lo na penang te la pini la dak pala mati branch organization yes event kan tulo kidam tang tarik thong ke parni pela kiri long le sia ko puthot ani sai ni kunang kuan ta long le la itum chatte lo ni tum ko ni tum chatte lo rong arat kat to ko bi dula ka spot tik lo cholong le jun long le ada pen te ke bar habit panani hindo kilometer in point ke planan lo kidam staminan kuan ta long le lasi ni tuma ko chin riji bu bang ke KARBI ANGLONG SP same dak mission pen la pen ke tum dak kiri gitar lip pupuson la pen kumat chum sige claim la puson awat lang nuwa kami claim la hai aphanang gitar lip pen prabjin pen ang thek nem baklang thiki pansi tum chini bilo la pen ke KARBI ANGLONG CM tuliram long hang system ni tum phan non rada kisung la ka chilong loyang ani saing tipi alang li chilong lelang stami kilong tang bang stami non kilong lelang phan puthot kunat nat kopia bidi bensi sarkar pen KARBI ANGLONG arat la pen KARBI ANGLONG tim KARBI ANGLONG men stami kuson sinang rat thek jima la pen non prabjin pen palong thek ji phana bidi nang than ko nang ko kusin ni tum chini bilo na to ini kiri na tum songan kiri pon ni tum songan kapre ke ave ni tum da pala mati branch pen sibang lo pachumi 30 tarik thong ke bani tani tum bang tami longkon bidalo ta pini bang ke ako long thubek nang ji buka bor even si ako or munit chot kerilo drone mission pen tani tum bang lo drone ta hini chewan lo bon stami non kiri bomb stami non tuan ta longkon plan non kaning de pro an par de arve ke jang pen stami ka sik sak to pa manchi stami kiri tum bang non ante inton tela long litek ke rat la ke kadu ka vita sangkon pilu kusi kadu ka vita ri chipaduglo bon stami rat la pen gili tum kiri chot lege long ji gali la pen gili tum pen aja kom ke tum nang chira tum di bultang te la bang so su ke long le lo kusi ni tum tang da pini la don kiri along anda thang thek welang ma non pon da 20 BNCRP Batum Jorhat Penangbar si Patuminar lo Porfai si Malaman ke Wutunga Jian Nang le Tanglo CRPF DIG ahin ben pachini pona teng ke labangso cycle rally Guwahati Siliguri mati Delhi Rajghat Rongsupen pale dampen non ke bangji Priya Cheklo ni pahiniar ni mati Inut Indian adet aparman kache song abangpu Mahatma Gandhi pirothe kache arni talon donji apan papen pherang kyang no pachini dun ateng ki alang litum bothung aji pen barpon pen pining we abang ke doboka si sangpon popusi pachini dun dong muka pen rupom manse loti minus KARBI ANGLONG Pinia birta ke lapuan se kangton poniklo laging bom tame LK News KARBI ANGLONG Kardom